নমস্কার বন্ধুরা, আজকের এই ভিডিওতে আপনাদের দেখাবো টাটা পাঞ্চ পিওর রিদিম ভেরিয়েন্টের সাউন্ড টেস্ট। তো 4টে স্পিকার এই ভেরিয়েন্টে আমরা পেয়ে থাকি এবং 4টেতে কেমন সাউন্ড দেয় সেইটা আপনাদের আজকে শোনাবো আমি। তো চলুন প্রথমেই আমরা কানেক্ট করে নিই। এবং যে মিউজিক সিস্টেমটা আমরা পাচ্ছি সেটা হচ্ছে কানেক্ট নেক্সট পাওয়ার্ড বাই হারমান, অর্থাৎ JBL এর যে ব্র্যান্ড মাদার ব্র্যান্ড হারমান, তো তারই সাউন্ড সিস্টেম। এবং এই সিস্টেমে অসাধারণ সাউন্ড পাওয়া যায়। তো প্রথমেই আমরা ব্লুটুথ কানেক্ট করে নেব এবং তারপরে আপনাদের মিউজিক প্লে করে শোনাবো। তো এবার সাউন্ড শোনার জন্য ব্লুটুথ কানেক্ট হয়ে গেছে। ব্লুটুথ মুডে নিয়ে যাওয়ার জন্য এই যে স্টিয়ারিংয়ে যে এই সুইচটা আছে ব্লুটুথের, তো এইটাকে প্রেস করতে হবে। তো দেখুন, এটাকে যদি আমি প্রেস করি একবার এবং এটাকে দুবার প্রেস করলে কিন্তু দেখুন গানটা প্লে হয়ে গেছে। Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's faking now. এই সুইচটাতে আপনার গানটা আবার প্রথম থেকে চালু হবে। দেখুন, ভলিউম বাড়াচ্ছি। Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's faking now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way even when I'm feeling down. I fight, even when I don't know what. তো আশা করি আপনাদের প্রত্যেকের ভালো লেগেছে এবং হেডফোন দিয়ে শুনুন, অসাধারণ সাউন্ড, অসাধারণ। প্রত্যেকে রিকোয়েস্ট করব হেডফোন ব্যবহার করার জন্য। তো আজকে ভিডিওটা এই পর্যন্তই। খুব তাড়াতাড়ি নেক্সট ভিডিও নিয়ে আমরা আবার দেখা করব। ধন্যবাদ।